ole hei zoram mi puitena kan bengkhon mai ZPM party tena MNF party te an chona MNF lampangin chana hanon petange maya ama sain Mizoram news in atarlan dan hi han chiar masapotila athome kapu ama sain ZPM legislature party tluang taka inkal chauzel kan bei sain du sakna kan lana cheu ZPM legislature party in media ma a common platform manga saski chungchanga soiho puyamin somna ni som me sang ni som ni palitlaya kan lo mua MNF legislature party chuan a soiho ngala a hnuami ang hi kan thutluk na ani ti kan in riat tire kaini MNF legislature party chuan ramle namtana thil thupoi mole soiho tur oma democracy ro puina le legislator te zaomna von him tul kan ti a media kaltlanga common platform ni lovin legislative assembly house ange special assembly session kowa ZPM sarkar in tha dana awanga saski sumcheng veibel che zahni somthum pathum chuang zet luang ral chungchang hi soiho nge tha kan ti thu kan in riat tira che sarkar na chel tu in ni angin special assembly session ko po in thuna ina ani a mei sang ni som ni pali chung nge ya he thu poimo hi soiho kan cha khle ani ole tuna mi kha MNF party tena anon chan let na chu anita a helaya hian common platform nei tur hian MNF party lam hian an ngam chi alowem o ti ngai tu na lulu thein kan ria chuti rual chuan an ron chaulet na assembly house a han soipo hi a that jok na a om thei thawin kan reboka hela hen ngai tu na sen thi mahar khop maya amaro chu zoram me puiten kan ngai da ne ro chu ain anglo thei viawin kan ringa tuna alan dana hi chuan common platform han naya han in ma chon tak tak hi chuan zoom lo ruk na an nei mai mi ti ol tak nin kan ria amaro chu me puitam jok ten kan ngai dan ni ta sela comment lama te khanin kan ngai dan te ron soi tlang ta ila tun tum a hi chuanin alan dana ngot hi chuan MNF lam te hian tlom na puan an sin de vem ati theirum rumina riat thaya kha kanon da tharle ani